En un papel que de una cesta he recogido, pongo estas letras dedicadas a mi madre. Como estoy preso no tengo pluma ni lápiz, por eso escribo con la tinta de mi sangre. Tal vez partiste de este mundo traicionero, o algo muy grave te ha impedido visitarme. Solo un consuelo da valor a mi existencia, tu bendición que donde quiera de alcanzarme. Hay gente buena que aunque pobre respetará, otros tan ricos que pueden comprar los mares. Son más mendigos si les falta en este mundo la bendición y las caricias de una madre. Como el destino de esta carta desconozco, tal vez jamás llegue a las manos de mi madre. Yo les suplico me perdonen si no firmo, pues desconozco el apellido de mi padre. Hay gente buena que aunque pobre respetada, otros tan ricos que pueden comprar los mares. Son más mendigos si les falta en este mundo